01.01.2015 tarihi itibariyle Avşin Elbistan bölgesindeki kömür linyit rezervinin ne aşamada olduğundan bahsedeceğiz. Buradaki potansiyel nedir? Yine bu bölgedeki mali hareketlilik ne kadardır, ne kadar olacaktır? Bir de buna bağlı olarak istihdam konusu ne çerçevede olacaktır? 01.01.2015 tarihi itibariyle bu havzadaki TKİ'nin yaptığı değerlendirmeler, META'nın bulduğu rezerv artışıyla havzanın üretilebilir toplam rezervi 4,5 milyar tona ulaşmıştır. Bu kömür rezervinin kurulu gücü, bunun isabet ettiği güç 10.000 megawatt gücündedir. İstihdam edilecek personel konusuna gelince, söz konusu 10.000 megawatt enerji elde etmek için bu linyitler işlenmesi gerektiğinde 13.000 ile 15.000 kişi arasında insan çalışması gerekmektedir teknik şartname olarak. İstihdamdan bahsederken şöyle bir mukayese yapmak gerekirse, 3.000 megawatt gücündeki bir termik santralde 3.900 kişi çalışırken, yine 3.000 megawatt gücündeki doğalgaz çevrim santrallerinde sadece 390 kişi çalışmaktadır. Bunun da büyükçe bir bölümü yapıcı firmaya aittir. Yani ya Japonya'ya ya da Rusya'ya aittir. Doğalgaz santrallerinin Türkiye'deki payı neredeyse %50'yi bulmaktadır. Yani ithal bir materyalden elde edilen enerjiler olarak diyorum. Doğalgazın ithal olduğunu, elektriğin neden bu kadar pahalı olduğunu düşünürsek, termik santrallerin ve HES'lerin yani yerli üretimin gerekliliğini biraz daha iyi anlayacağımıza inanıyorum. Elbistan'daki kömür rezervinden, bunların işletilmesinden, CDE gibi sektörlerin kurulması, mevcut ağ santrallerin revizyonu, baca gazı arıtma tesislerinin yapılması, buna bağlı olarak 2 adet ek ünitenin yapımı ve yine ARV işletmesindeki maden makinelerinin revizyona girmeleri gibi bu gibi mali hareketlerden toplam 15 milyar dolar yatırım yapılması gerekmektedir önümüzdeki günlerde. Avşin Elbistan Havzası'ndaki linyite bağlı enerji, Türkiye'deki toplam elektrik gücünün %15'ine tekamül etmektedir. Avşin Elbistan Havzası'ndaki kömür dağılımına şöyle bir baktığımızda, A sektörü yani şu an faaliyette olan Kışlaköy Kömür İşletmesi'dir. Toplam 830 milyon ton rezerv bulunmaktadır. Bunun aşağı yukarı yarısı 376 milyon ton kadarı işlenmiştir. 458 milyon ton kadarı ise daha durmaktadır. Buradan şöyle bir şey çıkartabiliriz. Şu ana kadar 30 yıllık işletmede ağır kömür havzasının yarısı işletilmiş. Demektir ki 25-30 yıllık bu hareketlilikle daha kömür rezervi bulunmaktadır. Bunun toplam alanı ise 54 milyon metrekare kadardır. B sektörüne geçtiğimizde 734 milyon ton linyit bulunmaktadır. Bu havza çöl olarak da bilinmektedir. Maalesef 10 Şubat 2011'deki talihsiz göçükten dolayı bir kırılmaya uğramış ve hala beklemektedir. 13 milyon metrekarelik bir alana sahiptir ve B termik santraline beslemek üzere yapılandırılmıştır. C sektörü ise 759 milyon ton linyit rezervine sahiptir. 27 milyon metrekarelik bir alana yayılmıştır. Burada pratik olarak 3750 futbol sahası genişliğinde bir alan
olarak hitap etmektedir. Değer sektörü 758 milyon ton rezervi bulunan yaklaşık C sektörü kadar bir havzaya sahiptir. 42 milyon metrekarelik bir alana sahiptir. Daha çok bakraç yerleşkesi civarında bulunmaktadır. 5930 futbol sahası genişliğinde bir alana sahiptir. Tabii buralara henüz kazma bile vurulmamıştır. El sektörüne geldiğimizde bu sektörümüz en büyük olanıdır. 1 milyar 275 milyon ton kömür rezervine sahiptir. Küçük Kışla ile Doğanköy arasında yer almaktadır. 67 milyon metrekarelik bir alana sahiptir. Bu alana sahip olan kömür havzasını işlemek üzere kurulacak alan ise 32 kilometre kare kadar. Evet, şu anda bir arıza bildiriyor arkadaşlar. 9000 E sektörü 9150 futbol sahası genişliğindedir. Biraz da pratik olarak anlatmaya çalıştığımızda bu da